Mm. May nanliligaw na ay! May naliligaw na mga aso. Bibi! Woody first. Woody, come here. Woody, come! Ay! Woody! Bibi! Oh, very good. Tantan, ay, wait, ay. Uy, bagi, ubos na ninyo ang tinapay ni Yaya. Wala nang tinapay si Yaya. No, sit. Give me hand. Ay, sus. Woody, come here. Woody, come here. Woody. Hanap yun. Bibi, come. Ano? Tantan, slowly. Woody, just wait so Woody sino. Woody. Woody. May kapangayo ka tinapay, oh. May nanghihingi ng tinapay, oh. Wow, nanghingi ng tinapay, oh. Hingi man yun. Si Woody, ay, bigyan din si Woody. Bebe, come. Bigyan din si Woody. Hindi lang para sa'yo, si Woody din. Wala nang tinapay si Yaya. Inubos niya na. Woody, tantan sa Woody. Woody, dito sa'yo. Dito. Woody. Hanan. What's your name? May nagapangayo ka tinapay. Kiss. Okay, bye-bye. Say bye-bye na. Say bye-bye. Bye-bye, everybody. Bye-bye, everybody. Oh, very good si Woody dun, oh, sa kabila, oh. Okay, bye-bye.